Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el miedo aprieta. ¿Miedo? ¿Vos seguís creyendo que esto se gana con moral, no con la cabeza? ¿Vos seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil esperando que ese volumen te dé la razón. Tengo verdad. Vos un par de maniobras turbias y una reputación por Instagram. Vamos a ver cuánto dura eso cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto termina acá. Y vos, cuando pase todo esto, vas a seguir siendo esa fiscal que casi gana, pero no. Pero nunca la que defiende a los culpables. No me hagas reír. ¿Querés? Yo juego otra cosa. ¿Sí? Y te va a doler realmente cuando entiendas que la verdad en este juicio, todo sucio. Siempre lo fue, siempre lo fue. Lo sé, por eso puedo mirarte sin parpadear. Porque hace años que estoy en un juego sucio, sin mancha alguna. Bueno, debe ser por eso que no ganaste en un solo caso, ¿no? Por miedo a ensuciarte. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Bien, ¿no? Perdón. No. Acción. Te vi titubear cuando entraron las acusaciones. Corte, vamos una más. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Parece que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta. ¿Miedo? ¿Vos seguís creyendo que esto se gana con moral, no con la cabeza? ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Ay, Dios. Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil para ver si ese volumen te daba la razón. Yo desesperada, tengo verdad. Vos un par de maniobras truchas, maniobras turbias y una reputación en Instagram. Vamos a ver si eso dura cuando caiga la sentencia. Sentencia. Esto no terminó. Cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi, pero no. Sí, pero nunca voy a ser la que defienda a los culpables. No me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y siento que te va a doler cuando entiendas que nada de esto es limpio. Que nunca lo fue. Lo sé, por eso puedo mirarte a los ojos sin parpadear. En cambio vos, estás en el mismo juego que yo. Hace años yo no tengo ninguna mancha. Bueno, debe ser por eso, justamente, que no ganaste ningún caso importante, ¿no? Por ese miedo a ensuciarte. ¿No sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Parece que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta. Miedo. ¿Vos seguís pensando que esto se gana con la moral, no con la cabeza? ¿Y vos seguís pensando que todo se compra? Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil para que ese volumen te dé la razón. Razón, no necesito razón, tengo la verdad. Vos, un par de maniobras truchas ahí, turbias en Instagram, una reputación. Vamos a ver si eso te alcanza cuando se dicte la sentencia. Sentencia. Esto no terminó. Pero cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca voy a ser la fiscal que defiende a los culpables. Ay, no me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y te va a doler entender que este juego no es limpio. Bueno, creo que lo fue. Lo sé, por eso yo te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Estamos en el mismo juego hace años y yo
estoy sin ninguna mancha. Pero debe ser por eso, justamente, que no ganaste ningún caso importante. Digo, por miedo a ensuciarte. ¿Vos sabés por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza con la mía aprieta. Miedo. Vos seguís creyendo que este juicio se gana con moral. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por una sentencia que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil, esperando que ese volumen te dé razón. Yo tengo la verdad. Y vos por un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura eso antes de que caiga la sentencia. Sentencia. Esto no terminó. Y cuando todo esto pase vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi. Pero no. Pero nunca la que defienda a los culpables. No me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y te va a doler darte cuenta que este juego no es limpio. Y nunca lo fue. Lo sé. Por eso te miro sin parpadear. Porque hace años que estoy en este juego sucio. Pero sin ninguna mancha. Por eso no ganaste nunca un caso importante. ¿Y sabes por qué te voy a ganar yo? Porque yo nací en el barro, no como vos que naciste en una cuna de oro. Corte. Bien. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza con la mía aprieta. Miedo. Vos seguís creyendo que el juicio se gana con moral, no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que todo se puede comprar, ¿no? Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil, creyendo que eso te iba a dar la razón. Yo tengo la verdad. Y lo sabes. Pero cuando todo esto acabe, vamos a ver qué pasa. Porque tus maniobras turbias y tu reputación sostenida en Instagram, vamos a ver qué pasa cuando caiga la sentencia. Sentencia. Esto todavía no terminó. Cuando todo esto pase vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi. Pero no. Pero nunca la que defienda a los culpables. No me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y te va a doler darte cuenta que este juego no es limpio. Y nunca le fue. Lo sé. Por eso te miro los ojos sin parpadear. Porque conozco este juego sucio hace años. No te enojes. Pero nunca ganaste un caso importante. Porque te da miedo agarrarte. ¿Y sabes por qué voy a ganarte? Porque yo nací en el barro. No como vos, que naciste en cuna de oro. Corte. Acción. Te vi titubear cuando mostraban las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. Miedo. ¿Vos seguís pensando realmente que esto se gana con moral y no con la cabeza? Dale. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Tenés tantas ganas de ganar una condena que no te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil, creyendo que la cantidad te va a dar la razón, pero no. No es Tengo así. verdad. ¿Y vos? Un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura todo esto cuando caiga la sentencia. Sentencia. Para que todavía no terminó esto. ¿Sabes qué va a pasar cuando termine? Vas a volver a ser la fiscal que casi pudo. Casi. Pero no, como siempre. Pero nunca la que defienda a los culpables. No me hagas reír, por favor. Yo juego otra cosa. Y a vos te va a doler cuando te des cuenta que esto nunca fue un juego limpio, ni lo va a ser. Ya lo sé. Pero bueno. Y por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio.
sin ninguna mancha. Por eso mismo nunca ganaste nada importante. Porque no te gusta ensuciarte. ¿Y sabes por qué te voy a ganar? Porque yo nací en el barrio, no en una cunita de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando mostraba las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. Corte. Bien, vamos una más. Acción. Te vi titubear cuando mostraba las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. ¿Miedo? ¿Vos de verdad seguís pensando que esto se gana con moral y no con la cabeza? ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Tenés tanta ganas de ganar una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil pensando que la cantidad te iba a dar la razón. Tengo verdad. ¿Y vos? Un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura todo esto cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Pará. Todavía no terminó. ¿Y sabés qué va a pasar cuando termine? Vas a volver a ser la fiscal que casi pudo. Que casi pudo. Pero no. Lo que te pasa siempre. Pero nunca la que defienda a los culpables. No, no me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y a vos te va a doler cuando te des cuenta que esto no es un juego limpio. Ni nunca lo fue. Ya lo sé. Y bueno, Y por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio. Sin ninguna mancha. por eso mismo nunca ganaste nada importante. Porque no te gusta ensuciarte. ¿Y sabes por qué te voy a ganar? Porque yo nací en el barrio. No en una cunita de oro como vos. Corte. Muy. Acción. Te vi titubear cuando mostraba las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. Bien. ¿Miedo? ¿Vos de verdad seguís pensando que esto se gana con moral y no con la cabeza? ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por ganar una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia, de un montón de evidencia pensando que la cantidad te iba a dar la razón. Tengo verdad. Y vos un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura todo esto cuando caiga la sentencia. Pará, sentencia. Todavía no terminó. ¿Sabes qué va a pasar cuando termine? Vas a volver a ser la fiscal que casi pudo. Casi. Pero no. Pero nunca la que defienda a los culpables. Dale, no me hagas reír. Yo juego otra cosa. Y a vos te va a doler cuando te des cuenta que esto nunca fue un juego limpio, ni lo va a ser. Ya lo sé. Y bueno, Y por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio, sin ninguna mancha. por eso mismo nunca ganaste nada importante. Porque no te gusta ensuciarte. ¿Y sabes por qué te voy a ganar? Porque yo nací en el barrio, no en una cunita de oro como vos. Corte. Muy bien. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. ¿Miedo? Vos seguís pensando que esto se gana con la moral y no con la cabeza. ¿Y tú sigues creyendo que todo en esta vida se compra? Estás tan desesperado por una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil esperando que el volumen te ayude y no tenés nada. Pero tengo verdad. ¿Y tú? Un par de maniobras turbias y una realidad sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Mirá que no ha terminado, Carmen. Pero cuando todo esto termine, vas a seguir siendo Carmen, el fiscal que casi lo logra. Pero Casi. nunca Pero no lo logras. el que defiende a los culpables. No me hagas reír, yo juego otra cosa.
Te va a doler cuando te des cuenta que esto no es un juego limpio. Lo sé, Nunca lo fue en realidad. lo sé. Y por eso te lo digo a los ojos sin parpadear. Porque llevo años en este juego sucio. Pero sin ninguna mancha. Y es por eso que nunca ganaste nada importante. Porque tenés miedo a amarrarte. Pero ¿sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque te voy a ganar. Porque yo nací en el barro. No nací en una cuna de oro. ¿Sí? Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Vamos una más, corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando mi te aprieta. ¿Miedo? Vos seguís pensando que esto se gana con la moral y no con la cabeza. ¿Y tú sigues creyendo que todo en esta vida se compra? Estás tan desesperado por una condena que olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil con la esperanza de que el volumen te ayude. Pero tengo verdad. ¿Y tú? Un par de maniobras turbias y una realidad sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Pero cuando todo esto pase, vas a seguir siendo el fiscal que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca el que defiende a los culpables. No me hagas reír, yo juego a otra cosa. Te va a doler cuando te des cuenta que esto no es un juego limpio. Nunca lo fue. Lo sé. Por eso te lo digo mirándote a los ojos, sin parpadear. Porque llevo años en este juego sucio, pero sin ninguna mancha. Y es por eso que nunca ganaste nada importante. Porque tenés miedo a amarrarte. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barrio, no en una cuna de oro. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío aprieta. ¿Miedo? Vos seguís creyendo que el juicio se gana con moral y no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que las cosas se compran. Estás tan desesperada por la condena que... Perdón. Vamos, Viene de luego. Corte. Acción. Te vi titubear cuando salió la sentencia. Corte, vamos una más. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío aprieta. ¿Miedo? Vos seguís creyendo que el juicio se gana con moral y no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que las cosas se compran. Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil esperando que el volumen te dé razón. Tengo verdad. Vos en cambio estás llena de maniobras turbias y una reputación que depende de Instagram. Hay que ver si eso te funciona cuando salga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi, no. Pero nunca la que defiende a los culpables. No me hagas reír. Yo juego a otra cosa. Y te dolerá entender que este juego no es limpio. Que nunca lo fue. Lo sé. Lo sé, hace años que estoy envuelta en este juego sucio. Pero tengo las manos limpias. Por eso nunca ganaste un caso importante. Por miedo a ensuciarte. ¿Sabes por qué te voy a ganar yo hoy? Porque yo nací en el barro. No en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío aprieta. ¿Miedo? Vos seguís creyendo que el juicio lo vas a ganar con la moral y no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que las cosas se compran. Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te enredaste de evidencia débil esperando que el volumen te dé la razón. Tengo verdad. Vos un par de maniobras turbias y una reputación que depende de Instagram. No sé. Hay que ver si eso se puede sostener en el juicio, cuando salga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase,
Vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi. Pero no. Bueno, pero yo no defiendo a los culpables. No me hagas reír. Yo juego a otra cosa. Y te va a doler entender que este juego no es limpio. Y que nunca lo fue. Lo sé. Lo sé y te lo digo sin parpadear mirándote a los ojos. Hace años que estoy en estos juegos sucios con las manos limpias. ¿Sabes por qué nunca ganaste un caso importante? Por miedo a ensuciarte. ¿Y sabes por qué voy a ganarte yo hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraba la sentencia. Corte, vamos de nuevo. Estabas asustada cuando entraban las grabaciones. El traje no alcanza cuando me aprieta. ¿Miedo? Vos seguís creyendo que el juicio lo vas a ganar con la moral, no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que las cosas se compran. Estás tan desesperada por la condena que te olvidaste de pagarla. Pero te tapaste de evidencia débil esperando que el volumen te dé razón. Tengo verdad. Vos un par de maniobras turbias, tu reputación depende de Instagram. No sé, hay que ver si eso alcanza cuando lo presentemos ante la sentencia. Sentencia, esto no terminó. Cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca la que defiende a los culpables. Me hagas reír. Yo juego a otra cosa. Y te va a doler entender que este juego no es limpio. Que nunca lo fue. Lo sé, por eso te lo digo sin parpadear. Hace años que estoy en esta de cosas sucias, de juego sucio. Y tengo las manos limpias. Por eso nunca ganaste un caso importante. Porque no te animas a ensuciarte. ¿Sabes por qué te voy a ganar yo hoy? Porque yo nací en el barro. No en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entró la grabación. Parece que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta. ¿Miedo? Corte. Corte. Muy bien. Acción. Te vi trabarte cuando entró las grabaciones al juicio. Parece que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta, ¿no? ¿Miedo? ¿No crees que el juicio se gana con moral, no con la cabeza? Vos seguís pensando que todo se puede comprar, ¿no es cierto? Ay, por favor, estás desesperada por una condena, pero te olvidaste de probarla. Mira, yo tengo la verdad. Vos en cambio que tenés un par de maniobras sucias, una reputación que se mantiene solo por Instagram. Hay que ver dónde te deja eso una vez que caiga la sentencia. Por favor, sentencia. Esto no terminó. Vos no sabés mi juego, pero esto no es un juego limpio. Ya sé. Nunca lo fue. Ya lo sé. Y sin embargo prefiero ser esto a ser alguien que va a ir defendiendo culpables. Y yo ya sé que esto no es un juego limpio. Sin embargo puedo mirarte a los ojos sin parpadear. Porque sabes que en todos estos años jugando este juego sucio, yo sigo sin manchas. Ay, no me hagas reír. No me hagas reír. Por eso nunca fuiste... Por eso nunca ganaste un juicio importante. Porque no quisiste ensuciarte las manos. Corte. Muy bien. Acción. Te vi titubear en el juicio cuando entraron las grabaciones. Se nota que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta, ¿no? ¿Miedo? Tú seguís pensando que un juicio se gana con moral, no con cabeza. Y vos seguís pensando que todo se puede comprar.
retirada por una condena que no podés probar. Te estás tapando de evidencias triviales. Mira, yo tengo la razón. Te enojes. Yo tengo razón. Vos, en cambio, tenés unas maniobras turbias, una reputación que se sostiene con Instagram. Vamos a ver en dónde te dejas eso al final del día, cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase, vos vas a seguir siendo la fiscal que casi gana un caso. Pero no. Prefiero ser eso a ser la que defiende culpables. No me hagas reír. No me hagas reír. Ese no es mi juego. Tenés que saber que esto no es un juego limpio, nunca lo fue. Eso yo lo sé. Por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Porque en todos estos años jugando un juego sucio, yo sigo sin manchas. Sí. Por eso nunca ganaste un caso importante, porque no te querías ensuciar. ¿Y sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el miedo te aprieta, ¿no? Miedo. ¿Vos sobre qué crees que esto se logra con la moral, no con la destreza? ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de información débil pensando que el volumen te iba a dar la razón. No, tengo verdad. Vos, un par de maniobras turbias y una reputación que solo se sostiene por Instagram. Pero ya vamos a ver cuánto dura eso, cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Sí. Esto no terminó. Pero cuando todo esto pase, vamos a dejar de ser la fiscal que casi lo logra. Pero que nunca defiende a los culpables. No me agarro. Yo juego otro juego. Te va a doler entender que esto no es un juego limpio y nunca lo fue. No, yo lo sé. Lo sé y por eso te miro a los ojos sin parpadear porque llevo años en un juego limpio. Sucio. Pero sin ninguna mancha, fíjate. Es que por eso que nunca ganaste un caso importante. Porque te da miedo ensuciarte las manos. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Bien. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Corte. Vamos una más. Acción. ¿Titubeaste cuando entraron las grabaciones? El traje no alcanza cuando el miedo te aprieta, ¿no? Miedo. Sos vos la que crees que esto se gana con la moral, no con la cabeza. ¿No seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada en una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de información débil, pensando que el volumen te iba a dar la razón. No, tengo verdad. Y vos, un par de maniobras turbias y una reputación que solo se sostiene por Instagram, ¿no? Cuando todo esto acabe, ya veremos. Cuando caiga la sentencia, ¿no? Sentencia. Esto no terminó. Pero cuando todo esto pase, no vas a dejar de ser la fiscal que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca la que defienda a los culpables. Ay, no me hagas reír. Yo juego otro juego. Te va a doler entender que este no es un juego limpio. Y nunca lo fue. No, yo lo sé. Lo sé y por eso te miro a los ojos sin titubear, sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio, pero sin ninguna mancha. Es que es por eso que nunca ganaste un caso importante. Porque te da miedo ensuciarte las manos. ¿Y sabes por qué te voy a ganar hoy?
nací en el barro, no en cuna de oro, como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Se ve que un traje no alcanza cuando el miedo te aprieta. Miedo. ¿Tú sigues creyendo que un juicio se gana con la moral y no con la cabeza? Y tú sigues creyendo que todo se compra. Estás tan desesperado por una condena que se te olvidó probarla. Te tapaste en evidencia débil, creyendo que el volumen, esperando que el volumen te dé la razón. Tengo verdad. Vos, un par de maniobras truchas y una supuesta reputación en Instagram. Vamos a ver cuánto te dura esto cuando salga la sentencia. Sentencia. Esto no ha terminado. Y cuando todo esto pase, tú vas a ser el fiscal que casi lo logra, pero no. Pero nunca, nunca el que defiende a los culpables. No me hagas reír. Te va a doler mucho entender que este juego no es limpio y nunca lo fue. Yo lo sé y por eso te miro a los ojos sin parpadear, porque llevo años en este juego sucio y nunca tuve una mancha. Por eso es que nunca has ganado un caso importante, porque tienes miedo a ensuciarte. ¿Sabes por qué has perdido hoy? Te voy a ganar. Porque yo nací en el barro, no como tú, que naciste en una cuna de oro. Corte. Acción. Te vi titubeando cuando entraron las cámaras. Corte. Una más. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Se ve que un traje no es eficaz cuando te entra el miedo. Miedo. Tú sigues creyendo que un juicio se gana con la moral y no con la cabeza. Y tú sigues pensando que todo se puede comprar. Estás tan desesperado por cumplir una condena que se te olvida probarla. Te tapas dentro de un montón de evidencia débil pensando que el volumen te daría la razón. Tengo verdad. Vos, un par de negocios truchos y una reputación sostenible en Instagram. Corte. Bien, vamos una más. Acción. Te vi titubeando cuando entraron las grabaciones. Se ve que un traje no es eficaz cuando el miedo te entra. Miedo. Si tú sigues creyendo que un juicio se gana con la moral y no con la cabeza. Y tú sigues pensando que todo se compra. Estás tan desesperado por cumplir una condena que se te olvidó probarla. Te tapaste entre un montón de evidencia débil pensando que eso te iba a dar la razón. Yo tengo verdad. Vos, un par de negocios truchos y una supuesta sentencia. Perdón. Corte. Vamos una más. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Se ve que un traje no es eficaz cuando el miedo te entra. Miedo. Si tú sigues pensando que un juicio se gana a través de la moral y no con la cabeza. Y tú sigues pensando que todo se compra. Estás tan desesperado por cumplir una condena que se te olvida probarla. Te tapas en un montón de evidencia débil que crees que el volumen te da la razón. Yo tengo verdad. Vos, un par de negocios truchos, una supuesta evidencia en Instagram. Vamos a ver cuánto te dura cuando venga la sentencia. Sentencia. Esto no ha terminado. Y cuando todo esto pase, tú vas a ser el fiscal que casi lo logra, pero no. Pero ¿sabes qué? Nunca el que defiende a los culpables. No me hagas reír, porque te va a doler entender que este juego nunca fue limpio. Nunca.
Yo lo sé, Eric. Por eso te miro a los ojos, sin parpadear, porque tengo años en este negocio. No llevo ninguna mancha. Por eso es que no has ganado ningún caso importante. Porque tienes miedo social. ¿Y sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no como tú, en una cuna de oro. Corte. Acción. Te vi. Te tuve ahora ahí adentro cuando pusieron las grabaciones. Te vi. El traje no alcanza con el miedo te aprieta, ¿no? Miedo. Vos seguís creyendo que este juicio se hará como oral y no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que todo se compra. Estás tan desesperado por una condena que te olvidaste de probarla. Solo tenés pruebas, evidencia débil. Y crees que el volumen es lo que te va a salvar. Es que tengo verdad. Y vos, unas maniobras turbias ahí adentro y que una reputación sostenida por Instagram. Bueno, vamos a ver si cuánto dura eso cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase, vos vas a ser recordado como el fiscal que casi lo logró. Casi. Pero no. Pero nunca el que defiende los culpables. No me hagas reír. Vos sabés que esto es un juego sucio, que no es un juego limpio. Yo juego otra cosa. Lo sé. Por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Yo llevo años con este juego sucio, sin ninguna mancha. Y por eso nunca ganaste un caso. Porque tenés miedo a quedar mal. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barrio, no hay cunadero como vos. Bueno. Fuerte. Corte. Muy. Acción. A una más. Acción. Te vi. Te tuve ahora ahí dentro cuando pusimos a las grabaciones. Te vi. El traje no alcanza con el miedo te aprieta, ¿no? Miedo. Vos seguís creyendo que este juicio se gana con moral y no con la cabeza. Y vos seguís creyendo que todo se compra. Estás tan desesperado por la condena que te olvidaste de probarla. Solo tenés pruebas débiles, evidencias débiles que no demuestran nada. Y crees que el volumen te va a dar la razón. Yo tengo la verdad. ¿Y vos? Un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto dura esto cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Cuando todo esto pase, vos vas a ser recordado como el fiscal que casi lo logra. Casi. Pero no. Pero el que nunca defiende los culpables. No me hagas reír. Yo juego otra cosa. Vos sabés que este no es un juego limpio. Esto lo sabés hace rato. No lo fue nunca. Lo sé. Por eso te puedo mirar a los ojos sin parpadear. Yo llevo años con este juego sucio. Ninguna mancha. Y por eso nunca ganaste un caso importante. Porque tenés miedo. Tenés miedo a quedar mal. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barrio. No cunadero como vos. Vamos de nuevo con ese texto. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barrio.
Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el mío te aprieta, ¿no? Miedo. Todavía crees que los juicios se tratan con la moral y no con la cabeza. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Es que estás tan desesperada por una condena que se te olvidó comprobarla. Te llenaste de evidencia débil, creyendo que el volumen te va a dar la razón. Tengo verdad. Vos, en cambio, un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura eso cuando se caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal que casi lo logró. Casi, pero no. Pero nunca la que defiende a los culpables. No me jodas. Yo juego otro juego. Y te va a doler mucho saber que este juego no es limpio, ni nunca lo fue. Lo sé. Y por eso te miro a los ojos sin parpadear. Porque llevo años en este juego sucio, pero sin ninguna mancha. Por eso nunca ganaste un juicio importante. Porque no te quieres ensuciar. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro. Y no era una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te titubeas cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el miedo te aprieta, ¿no? Miedo. Seguí creyendo que los juicios se ganan con moral, no con la cabeza. Corte, vamos una más. Acción. Te titubeas cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta, ¿no? Vamos una más. Acción. Te titubeas cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta, ¿no? Miedo. Todavía crees que los juicios se ganan con moral, no con la cabeza. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Que estás tan desesperada por una condena que se te olvidó probarla. Vamos una más. Vamos. Te titubeas cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta. Miedo. Todavía crees que los juicios se ganan con moral, no con la cabeza. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Es que estás tan desesperada por... Ay, Dios. Perdón. Tranquilo. Acción. Te titubeas cuando entraron las grabaciones. Se ve que el traje no alcanza cuando el miedo aprieta. Miedo. Todavía crees que los juicios se ganan con moral, no con la cabeza. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por una condena que se te olvidó probarla. Te tapaste de evidencia inútil y estás esperando que el volumen te dé la razón. Tengo verdad. Y no, por el contrario, como es un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto te dura eso cuando se caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la misma fiscal que casi lo logró, casi. Pero no. Pero nunca la que defiende a los culpables. No me jodas. Yo juego otro juego. ¿Sabes qué? Te va a doler cuando te des cuenta que este juego no es limpio. Y no lo es. Lo sé. Y por eso te miro a los ojos sin titubear. Porque llevo años en este juego sucio, pero sin ninguna mancha. Por eso nunca ganaste un juicio importante. Porque no te querés ensuciar. ¿Sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo vengo del barro. Y no de cuna de oro como vos.
Muy... Acción. Te vi titubear cuando entraron las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. Miedo. ¿Vos seguís creyendo que el juicio se gana con moral? ¿Y tú sigues creyendo que todo se compra? Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Tengo verdad. Te pasaste de evidencia débil, esperando que el volumen te dé razón. ¿Y tú? Un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto dura eso cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal, que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca la defensora de los culpables. No me van a reír. Yo juego otra cosa. Y te va a doler entender que este juego no es limpio. Y nunca lo fue. Lo sé. Por eso te miro a los ojos, sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio, sin ninguna mancha. Por eso nunca ganaste un caso importante. Por miedo a ensuciarte. ¿Y sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque yo nací en el barro, no en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando entraban las grabaciones. El traje no alcanza cuando el mío te aprieta. ¿Miedo? ¿Vos seguís creyendo que el juicio se gana con moral? ¿No con la cabeza? Y tú sigues creyendo que todo se compra. Estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te pasaste de evidencia débil, esperando que el volumen te dé razón. Tengo verdad. ¿Y tú? Un par de maniobras turbias y una reputación sostenida por Instagram. Vamos a ver cuánto dura eso cuando caiga la sentencia. ¿Sentencia? Esto no terminó. Y cuando todo esto pase, vas a seguir siendo la fiscal, que casi lo logra. Casi, pero no. Pero nunca la defensora de los culpables. No me hagas reír. Yo juego a otra cosa. Y te va a doler entender que este juego no es limpio. Y nunca lo fue. Lo sé. Por eso te miro a los ojos, sin parpadear. Porque llevo años en un juego sucio. Por eso no, sin ninguna mancha. Por eso no ganaste nunca un caso importante. Por miedo a ensuciarte. ¿Y sabes por qué te voy a ganar hoy? Porque son así en el barro. No en una cuna de oro como vos. Corte. Acción. Te vi titubear cuando sacaron las grabaciones, ¿ah? El trajecito ese no aguanta todo el miedo que tienes ahí atrapado. Miedo. No sé, pensando que la moral gana los juicios. Pero es la cabeza. Sí. ¿Y vos seguís creyendo que todo se compra? No, pero pienso que estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil pensando que el volumen te da la razón. No, para nada, tengo verdad. Ajá. Vos, no sé, solo un par de maniobras turbias. Y, no sé, una... Perdón. Corte, vamos de nuevo. Acción. Te vi titubear cuando sacaron las grabaciones, ¿no? El trajecito no aguanta todo el miedo que tenés ahí. ¿Miedo? Sí. Vos seguís pensando que la moral gana un juicio. Pero la razón. Sí, ¿vos seguís creyendo que todo se compra? No, pero sí pienso que estás tan desesperada por una condena que te olvidaste de probarla. Te llenaste de evidencia débil, de miedo. ¿Qué pensabas? ¿Que el volumen te iba a dar la razón? No, tengo verdad. Y vos son un par de maniobras turbias y una reputación que solo está en Instagram. Vamos a ver cuánto dura eso cuando caiga la sentencia, ¿no? ¿Vas a ver? Sentencia, el besito todavía no termina. Y se vas a dar cuenta cuando todo esto pase que vas a ser la fiscal que casi lo consigue. Casi, pero no. No, pero nunca la que defienda al culpable, fíjate. No me hagas reír. Yo pienso de otra manera. Y te va a doler darte cuenta cuando todo esto termine. La línea que sigue no me la acuerdo. Pero te va a doler. Corte, bien. ¿Cómo se llama? Acción. Te vi titubear cuando sacaron las grabaciones, ¿eh? Sí, el
trajecito no aguanta todo el miedo que tenés ahí dentro. Miedo. Está bien. Bueno, bien. Miedo. Corte, vamos una más. Muy bien, Lucho. Acción. Te vi titubear cuando se las grabaciones, ¿eh? El trajecito no aguanta todo el miedo que tenés ahí dentro. Miedo. Vos seguís pensando que un juicio se gana con la moral, pero un juicio se gana con la cabeza. Sí, ¿vos seguís creyendo que todo se compra? No, pero sí pienso que estás tan desesperada por conseguir una condena que te olvidaste de probarla. Te tapaste de evidencia débil y ¿qué pensaste? ¿Que el volumen te iba a dar la razón? No, para nada, yo tengo verdad. Vos lo que tenés un, no sé, un par de maniobras turbias, una reputación en Instagram. Vamos a ver cuánto dura eso cuando caiga la sentencia, ¿eh? Pero no va a caer una sentencia, esto todavía no termina. Yo te quiero ver ahora cuando todo esto pase. Vas a seguir siendo la misma fiscal que... Nada, casi lo logra. Casi. Pero no. Pero nunca la de defender a los culpables, fíjate. No me hagas reír, yo estoy por otro lado con la cabeza. Y te va a doler darte cuenta que esto es un ambiente muy sucio, por decirlo de alguna manera. Yo lo sé, por eso te cierro los ojos sin parpadear. Porque llevo años en estos juegos sucios, pero sin ninguna mancha, fíjate. Es que justamente por eso nunca ganaste un juicio importante, porque tenés miedo de ensuciarte. ¿Y sabes por qué yo voy a ganar hoy? Porque yo vengo del barro. ¿Y vos? De la zona de